E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa le atunuu pele e te ofo ma faatalofa atu. Ia ua foi le sila maimoa oe le atunuu pele, ia aemaise o lau tapuai faafogafoga i le polokalame o lea ua i ai le asaga ma le folauga o le taualuga o mea uma. Ioe. O lenei ua Aso Toonai au i totonu o Aotearoa, Aukilani le aai o folauga o lo o tuufonoa ma tuualaga atu ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Ou te ioe e faapena le tapuaiga i fanua, le tapuaiga o lale o lo o po ai le fala ula liula, i le tapuaiga a nai tuaa sinasina ma matua o aiga, o uso o tuafafine, o alo ma fanau a, ae a le ta faigamalo i ona taitai. Ia, le itu tau faafeagai o le ta faigamalo i ona tu tetele Samoa e paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Talitonu foi le auauna faatauvaa, ia o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau o Samoa i totonu o Aotearoa. Nai matua, le latou tapuaiga i totonu o maota ma laoa, ia, le lautele o le atunuu i ona tulaga faalupelupeina, Ausetalia, Amerika, ia ma isi tafa o le kelope, e oo lava i atumotu o le Pasefika, o tāuso tuofe ia Tutuila ma Nua. Ae a le nuu paia o le Atua, o lo o aitaumalele ma nopia i ai nisi o ta tagata i Ierusalema ma Isaraelu. Ioe. Ofo alofa la ma faatalofa atu Papalii i lenei vaega o le aso, ia, aemaise o tulaga e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea. O le agaga o le auauna ina ia faapena ona logologo puialiiina pea oe Samoa le atunuu pele, ia, i le avatū ma le aumai. Ioe. Ia, ou te faatalofa atu i nisi ua i luga o le ta polokalame, ia, i lenei vaega o le aso. Susuga ia Malili Kolose, ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama ia te oe le uso. O lea e matau atu, ia, o lo o faatasi mai o ia i te Atutu South. Ia, ma nisi lava foi o le ta polokalame ua agai mai aua lava le sila maimoa i le polokalame a Papalii faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Pei lava ona silafia Samoa e, ia e le o toe po malē. O lea lava e taukamuka mea faigaluega ia a le tamapaua ae le polago. O le upu tautino, ia, o le agaga maualuga i lou faatauvaa, oe le atunuu pele, ia sologa lelei ia tulaga aua lava le tapuai faafogafoga aemaise o lau sila maimoa. Ae ua manatu Samoa e, ia, taualuga o galuega fai i lenei vaiaso sa, ua manino le anoanoai o mea sa tutupu ua tutupu i le ta atunuu, ia, na agai foi i ai se lagona ma se faamatalaga ma motugaafa faatamapaua ae le polaga i le tufono ma le tuualaga. Ai le aso ananafi Samoa e le o toe po malē i lau tapuai. Tulaga e pei ona i ai le oo atu o le molimau ola o le mataupu o lo o laualuga i talanoaga mai lava i lena tausaga Samoa e seia oo mai i le aso lenei. Le susuga ia Samuel Sua ma nisi, ia, o tamaitai e toalua. Le toalua o Samuel, ia, ma se tasi foi o mafine. O i latou uma ia sa faananau i ai loto o leoleo, ina ia faapena ona latou saisaina, mauaina i latou, ina ia tuufesiliina ia latou suesuega, ia e pei lava ona outou silafia Samoa. Ai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii e avea ma taualuga o galuega fai i lenei foi vaiaso sa i le tufono ma le tuualaga. E foliga mai si a tatou amio Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, ua molia le susuga ia Samuel Sua ma i latou, ia, i le taufaaleaga. Defamation. Ae faasaoloto pea ma faaeva i le laufau malu e leoleo o le ta atunuu, sailele Malielegaoi aemaise foi Limogi Aiafi. Tulou suafa ua faapaleina ai ia nei sui mamalu o le Palemene o le ta atunuu. Ioe. Leaga ua augata Papalii e talanoa i le Tuilaepa. Ua iva foi lagona e talanoa i le Lealailepule e pei ona i ai o laua suafa. Ae o tulaga i mea ua aliali mai i le folauga ma le asaga Samoa, ia tatou oso sao ia. Ioe, ioe, igoa sa faapena ona papakema ai i latou ina ua faapena ona toʻu mai i le soifuaga ma le lalolagi matagofie ae le tumau, lea o lo outou soifua ma ou ola ai. Faatalofa atu Nuuausala Ropati, talofa lava, malo le soifua laulelei, faafetai foi i le faatasi mai i le tatou polokalame, ia, i lenei lava vaega o le afiafi. Ioe. Fai mai le motugaafa ma le autu o le lauga Papalii Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ua molia le susuga ia Samuel Sua. O le molimau ola lea i le mataupu i le hit and run, aemaise o tulaga na aliae ae ai le taupulepule o ni tagata Samoa e tagata valeina ma faaoo le maliu ma le oti i nisi o taitai o le ta atunuu. Ioe. O lea la ua molia le susuga ia Se i le defamation. Ae eva pea Tuilaepa leaga e faigata o ia sa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga. Eva atu ai ma Limogi Aiafi leaga e faigata o ia o le faipule o Faleata i le 3, o lea ua agai ina 20 tausaga o avea o ia, ia, ma taitai o Samoa i upufai o le ta Malo. A o tua atu o na tulaga Samoa e pei ona e silasila ane i le autu o le lauga faatamapaua ae le polago, ua manino ai i le tapuaiga a Pulotu le mea la e tupu i le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu. O le a le mea la e tupu? Ua faatulai e le Matagaluega o Leoleo o Samoa le fouvalega agai atu i le faigamalo na e filifia lea ua tulai mai i le Paeaiga 17 Samoa ai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O se faamanatu e ese le taua. O le a oo i ai le aotelega o tulaga e pei ona i ai le autu o mafaufauga ma le taualuga o galuega fai i lenei vaiaso, ia, mulimuli mai i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa. Ioe. E ese le matautia o tulaga ua matauina. Ua le gata i le maketi i Savalalo ma Fugalei Samoa, ae o le maketi i Salelologa o Tafaala i Tumua ma le motu tele i Salafai. Tulaga e pei ona i ai le au galulue fanua. O le upu tautino Samoa i i la outou maimoaga aemaise foi o le matamata Papalii ma fesootaiga faaneionapo. A, se ou te le iloa po o ai nei o lo o tufono ma tuualaga ma faapea mai ua oge le atunuu. O lo o fia taumamafa le atunuu. O le matua seisini le faamatalaga. Ioe. Ua outou molimauina ma ou matamata Samoa e, sole tasi se tautalo. Tasi se aufai. Ae o se taamu, masalo ou te puupuu ai. Ioe. Masalo a faavasega taamu i le tilotilo a Papalii, e faatusa le laau na ao, na ae ai le tama lea o Sakaia, i le fia matamata ia Iesu. Ioe. Tulaga lena o la i ai ia fua o faatoaga i totonu o le tatou. E le o oge la Samoa, ae o lo o mau le atunuu. E mafua ai se tufonoa o Papalii i lenei vaega o le ta polokalame e faamauina ai le agaga o le faafetai i le faamalo i so o se Samoa galue fanua. Faafetai i le ta faigamalo aemaise o le tufonoa ma le tuualaga, le lauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga, faigafaiva o le ta atunuu, lea ua fua mai. Lea ua fua mai tulaga e pei ona molimauina. Ioe. Ia, faatalofa atu Sasa Tanielu, ia malo foi i le soifua folau. Faafetai i le faatasi mai, aemaise foi ia faavae soo. Ioe. Malae o le Toa, malo le soifua. Chris, Al Charles, malo le soifua, faafetai i le faatasi mai ia i lenei vaega o le aso o le ta polokalame. Tulaga lena e momoli ai le agaga o le faamalo, le faafetai o le ta polokalame, ia, i le aufaifaatoaga, le au vaega i le gataifale o le ta atunuu, ua matuai viia le Atua o Sapaota i la outou mataoi fai ma la outou galuega fai, ia, ua tilotilo atu sulu o le tino i tulaga e pei ona i ai le Samoa aitaumalele, le Samoa sailimalo i fafo mai. A sole, e leai se mea o le a ala ai ona outou toe vili mai ni tupe. Ioe. O lena ua matuai kupea faasoloatoa aao o tatou tagata, ia, ona e le sese le tala a le tusi, e te ai oe ma le, ma le susu o lou mua, le afu maligi. E fanau foi Eva ma le tiga, ona fafaga lea e Atamu i mea na maua i le afu o lona tino ma lona muaau. Ua le manaia ia o tala a le tusi. Malo Elisapeta Faafili, Faalili, ia faafetai i le faatasi mai. O le taua lea o le ta polokalame ua amata ona ou tilotilo atu ia i le paia ma le mamalu o outou Samoa e fiafia pea e taumulimuli ia Papalii i le tufono ma le tuualaga i le tele o tatou polokalame. Ia, a o nai suiga ia, ia, o fesootaiga faaneionapo. Ioe. Momoli ai le faafetai i le fanau ma si o latou tina, talofa e. Ioe, taumafai pea e le gata e teuteu Papalii i aulelei, ia, a o tulaga lava o masini faaneionapo e aoaoina ai le toeaina, ia lelei le talanoa atu. Ae a lau silasila mai ma lau maimoa mai. Ae tou te iloa la le mea malie Samoa. O lo o i ai pea le ta manu Samoa fitu i tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga o lenei vaiaso i totonu i Perth i Ausetalia. Ae le i malaga ese le tatou au le manu Samoa fitu mo le ta atunuu ma tuua e tama fanau o Samoa le atunuu mo le sailiga malo. Na manino ai sa latou tusi, se tusi na ave ai se faamalosi, tusi faamalosi, o se faatonuga malosi mai fatu ma loto o tama taaalo i le lakapi e Samoa, ia Tuilaepa, aemaise foi o le faauluuluga o le lakapi a le atunuu ma i latou uma, matou te le o toe manaomia le togitogi mai o matou alauni. E ao ona matua totogi atoa mai o matou totogi. E ese le taua o le mea lea Samoa. Matou te le o toe manaomia ni ponesi. Ae matou te le i tuua Samoa ma le taaloga o lo o faia i Ausetalia i le amataga o le 2024, ia, i le taamilosaga a le fitu a le lalolagi, leai, ia totogi atoa mai si a matou amio. O le a le mea na tupu i le amataga o le taamilosaga Samoa? O lo o ia te oe le tali, o lo o ia Papalii foi le tali i le taumafaiga a alo ma fanau o le atunuu. Ioe. Ae o se aveai malosi lena. Alo ma tama fanau ua filifilia i le manu Samoa taitoafitu o le ta atunuu, na matua'i pomu ai le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, aemaise o le o lo o avea ma faauluuluga o le lakapi a le ta atunuu i lena vaiaso na se i mavae atu nei. O lo o tuufesili le tama paua ae le polago Samoa po o le mea la na totogi uma tama. Ioe, aua e pau le mea e maua e tatou, na o le omai o tama e taaalo ma faaafu. Ae tuualaga pea le atunuu taumulimuli, le atunuu faitama, le atunuu e lagolagosua, faananau pea i lana manu Samoa. Ae o le lotoifale o tama fanau o le ta atunuu o Samoa, i la lea e alai ona tuualaga soo Papalii le tama paua e le pola. A Tuilaepa ma le Vaa, lea ua tatau ona outou fafo ma le mafafa. O ese ia. Se ia ua tiga fofoga o le atunuu ia te outou. E le outou na tagata lakapi. Na tala ua ia e tosoga mai ai aso la. Ioe. Ia, tuga pako. Leai ma se isi o latou na latou ofua se ofua e lakapi pei o Papalii lea e talanoa atu. O le upu tautino lena Samoa. Agalelei le Atua, ia, i tulaga i o lo o i ai le taumafaiga a alo ma fanau, ia, i tulaga e pei ona amatalia ai taaloga i totonu ia te outou o Ausetalia tele. Malo le tapuai, ia, malo le taufai tatalo, ia, i tulaga e pei ona i ai le taumafaiga a alo ma tama fanau o le ta atunuu. Ioe. Ia, faatalofa atu Elisapeta, ia e le gata foi i lea, ia o le susuga ia Milusefo, Faavae Soo, ia ma outou uma ua faatasi mai i le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le afiafi. Leoleo faumalo. Ae o se avea'i e ao ona tufono i ai Papalii i le tama paua ae le polago ina ia faamanatu. Le auga o aute ma le autū lava o lagona Samoa, e tatou te tuumumusu ai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu. O le upu tautino Samoa, afai tatou te tuumanatu i o tatou uso tu latalata mai o le Pasefika ia Fiti, e matautia mea na tutupu ia Fiti. Ina ua taumafai se tasi o alii Fiti, le susuga ia George Spade, i tausaga ua mavae, e gate foua le faigamalo a Fiti. Mulimuli ane i le na o le 2 aso na faatino ai le amio a Spade, ia, ae faapena ona lokaina loa le susuga ia George Spade. Ae i le taimi ina ua tulai mai Bainimarama avea ma taitai o le fitafita a Fiti, leai la e fai si matautia o le ata lea na fai e le tama lea o Bainimarama. Seia oo mai lava ina avea Bainimarama ma taitai o Fiti ma Palemia o Fiti, faagasolo mai lava se i mavae atu i le faiga palota, lea ua toe tulai mai ai le susuga ia Sitiveni. Aisea ua ou talanoa ia Fiti i le mea lea e tupu i le ta atunuu o Samoa ai? Leaga o le upu tautino, e faapea uma le mea lea ua amata ona agai i ai Samoa. O le alapopole lea o le tapuaiga a Pulotu. Ioe. Ona e foliga mai i le tapuaiga a toeaiina ma loo matutua i o latou agaga, o outou tuaa ma o tatou matua, ua solo le falute. Tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai. Ae o le faatinoina e malu o Samoa o le galuega fai se i amata mai lava i tulaga e pei ona i ai le faauluuluga i le Minisita o Leoleo, Falepuipui, Tineimu ma le Ola Toefuataiga o le ta atunuu Samoa. Leai, matautia le mea lea e tilotilo i ai. Ea. Ae tatou te fesiligia foi Samoa i le tele o tausaga ua mavae atu. A tulai mai Tuilaepa e avea ma Palemia o le ta atunuu i le 23 tausaga ma le faatonuga na ave ia i latou sa tofia ma filifilia e avea ma Komesina o le Matagaluega o Leoleo i tua atu o Ikenkai seia oo mai ia Ikenkai, ia tao uma mai auupega, fana, le lesitalaina o lo o umiaina e o tatou tagata. O le a le mea na tupu i i? E le gata la ua taa faasauai povi o solofanua, ua matautia le puaa i vao lea e tau togafiti i le taimi lenei ma ua faaletonu ai le galueaiina o eleele ma otafanua e i latou aua lava le totoina o talo, taamu, fai, so o se a lava. Ona o mea ia. Leaga foi ua uma ona tao mai e le Matagaluega o Leoleo fana sa umiaina e lo tatou atunuu. O le faigofie ia o le mea sa tatau ona fai. Omai e lesitala. Uma. A o le mea la na fai, na omai. Ua na o ni nai fana Samoa e. Na outou silasila ma maimoa ma ou matamata ma molimauina, na faaleaogaina. Ae oo mai i le taeao liugalua lenei, o lo o tu fesili pea le mafaufau, fea ea o i ai le anoanoai o fana nei? O fea o i ai? O ai o lo o latou tanunia ma uumiaina mo so latou puipuiga ma ni a latou fuafuaga alualumamao? O le misitelio o le fesili lena. Ioe, tatou te le o iloa po o ai tonu la e agai i ai le vaega. Ai leoleo o le ta atunuu i le matau i tulaga e pei ona faagaoioiina ai i le latou galuega fai Samoa. Ua le ogatasi lava ma le Tulafono i le tilotilo a Papalii i le tama paua a le Polako. Ioe. Ua ave lava le faamuamua a leoleo e loka mai oe ma Papalii le tama paua ae le polago i le tagata le tauoloa maualalo. Ae faasaoloto pea le tagata o lo o ia te ia ni tofi maualuluga o le ta atunuu. Faasaoloto. Pe fasi o tagata, pe mulilua. Ioe. Gaoi, fao mea, fao ava, fao toalua, o le a lava le ituaiga faaupuga o lo o faapea mai ai le tusi, sole, aua. Aua e te fasi o tagata, aua e te gaoi, aua e te manao fua i le tamaloa a le isi fafine. Aua foi e te manao fua i le ava a le isi tamaloa. O le auauna tane, le auauna fafine, o le auaga Tulafono e 10 o le Atua. E matautia le mea. Mea la e faasaoloto i latou i luga ae faapologa oe ma Papalii le le tauoloa ma le tagata vaivai o le atunuu. Ae o se faamanatu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le mea lenei. Samoa, o le matuai tele o mea e avatu velo i fafo e le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo o lo o faatonuina ai e le Faigamalo o le aso lenei. O le matua tele lava. Lea ua outou molimauina, ua ou matamata, ae a le tapuaiga a Pulotu? Le a latou fono lena o Papalii i le polokalame ua avea ma taualuga o le ta polokalame o le vaiaso sa nei. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se i toe taga'i ane lava. Se i outou silasila ane lava po o le a le mea na e tupu mai tua. Ne i mea ane ua tatou momoe pei o taupou, matamomoe, ioe, ae pasia ia outou ma le tapuaiga a Samoa potopoto se ogaoga o se mea o le a tulai mai. Mo le tapuaiga a Samoa potopoto i lenei vaega o le ta polokalame, ia, o lo o manuia le susuga ia Samuel Sua. O se tala fiafia lena i tuumumusu a Pulotu e pei ona lokaina ai le susuga ia Samuel Sua i le aso ananafi. O le faanaunautaiga ina ia i ai i totonu o le potu taofia i latou mo le 24 itula pei o ala o le Tulafono. Ae ese foi le matautia o tulaga e pei ona i ai aga faaleoleo ma latou foi faiga. Ioe, e pei ona fai atu, e tasi lava le agaga o lo o taumafai i ai, o le saogalemu o le susuga ia Samuel Sua, aemaise foi o nai mafine i si ona faletua ia ma se tasi o tina ua lokaina faatasi ma taofia i latou i le aso ananafi. Ae ua logo le tapuaiga a Pulotu, e lologo oe Samoa, ma i latou uma e agalelei ma taumulimuli ma alolofa i lenei tama fanau o le atunuu i le toa o lona loto, o lo o manuia Samuel Sua ma i latou uma. Fai mai le tuumusu o Pulotu, aua tatou te popole. Pei lava ona ou tufono i le aso ananafi Samoa, e ai na valaau tagata i leoleo. Ae o le susuga ia Samuel Sua ma i latou, na agai sao lava i Tamaligi, i le fogafaleono a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, i le ofisa o loia o lo o faapena ona tutu mo i latou. Tuu i ai le manaoga. Ioe. Ua faapea mai le Matagaluega a Leoleo i le aso ananafi, nei na maua le taulaga, pelo. Ua faapea mai na maua i fea ma fea, ae o lea lava na laumanuia tulaga e pei ona tufono ai Papalii i le tamapaua ae le pola, ina ua faatalanoaina le Komesina o Leoleo e le au tusitala o le tatou, ioe, i le afiafi i le aso ananafi. Ia na ona faapea ma o Tamaliki. Ioe. Na faatasia ai loia ananafi i tulaga e pei ona i ai le faatalanoaina o Samuel Sua e leoleo aemaise o tina e toalua. O le mea silisili lena ona taua. Ae o le faafesili a Papalii i tulaga i le aso ananafi pe afai o loia nei ua tutū faatasi ma le susuga ia Samuel Sua ma i latou, aisea? Aisea i lalo o le Tulafono ona o latou le finauina ai ina ia tatala mai i tua i latou, aua o lea lava ua mautinoa o i latou o le a finauina le amiotonu o le mataupu, ia, tulaga lava e pei ona molia ai i latou i le aso ananafi. Ae o le mea foi e malie ai le mataupu, ua tuu maa ae maa ia au. Le anofale o le mataupu na tapisa ai Samoa potopoto ma laualuga i talanoaga, o le soa ma sola. Ae o le a le mea lea ua tupu? Ua molia Samuel Sua i moliaga na faia ananafi i Samoa e leoleo le ta atunuu, ia, o le taufaaleaga, defamation, i faamatalaga ma faaupuga, ia, i isi uso a tagata. E malie tele le mataupu. Ia. A o le faafesili e le ta polokalame i le taeao liugalua lenei, agai tonu lava, tatou te le toe alofia, o lea e aafia ai ma le Minisita o Leoleo. O le upu tautino lena. O lo o tutū faatasi e pei lava ona ou faalogo i le siufofoga o Faualo Harry Sister, lona lagolagoina o le faaiuga a leoleo o le ta atunuu i mataupu nei e pei ona tapisa ai. Lona uiga, e leai la. Na pepelo le Minisita ia Samoa Potopoto, o ia ua see tuaga. O le matua olegia e lenei Minisita o le Faigamalo o le aso lenei, le tapuaiga a Samoa. Upu tautino, tusa o tatou faamatalaga. Ae o le mea lea ua tulai mai i le mataupu, O lenei ua molia le susuga ia Samuelu ma i latou o upu taufaifai ma upu taufaaleaga e tuumaualaloina ai se isi uso a tagata. Ma nisi foi o moliaga ua faia e leoleo i le aso ananafi. Ae ua tanumai lava le anofale o le mataupu na mafua ai ona tapisa Samuelu Sua. Ioe. O le a taatia la i i le vaega lea. O le a se i aumai lava le afioga ia Tupuola Matimati Vaivasa, le faletua o Vaele. Se i agai i ai se faamatalaga a Papalii le tamapaua ae le polago a o usi le maimoa ma lau faafogafoga Samoa. Aisea ua paau le Komesina o Leoleo na ia le faatonuina ai le vaega suesue o leoleo o le tatou ia faia loa suesuega. Agai ia Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, Lealailepule Rimoni Aiafi, leaga e matautia le taufaaleaga lea na fai. Agai loa moliaga o i laua ia, defamation. Aisea? Aisea alii ia ua paau, ua e fealofai ai ma e lafi i ou lagona e pei ona faaalia i le aso ananafi i nai fesili a nai teine tusakala o le tatou. Aisea? Ioe. Tufono Tuilaepa mo latou taua ai le tusi atu o le afioga i le faletua. Tulou, tulou le faletua ia Tupuola. Taua ai ua mamai nai alo ma fanau i tulaga a ona o siona alii na mafua ai le maliu o Tuuau. Se vaai le pepelo o nei faamatalaga. Mulimuli mai tautino auapaau logoitino Filipo le Komesina o Leoleo o le tatou aso lele e le i oo mai. E ma te le i talanoa ma le afioga i le faletua. E le i oo mai le faletua. A o le tuualaga lea na fai e Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni Aiafi, le tamaliiaga o le aiga. Le tamaliiaga o le faletua, ae talofa e i le agaga o lea foi faipule o le ta atunuu, le taitai o le ta atunuu, ua valaauina e le Atua. Na matuai soli e vae, soli i vae e Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni Aiafi. Le tuuaia leaga. Aisea na le molia ai? I le taufaaleaga. Mulimuli mai, toe oo atu le faletua, ae tou olegia i le 21 aso, tu mai ai le tali. Atoa lelei i le 5 vaiaso, faatoa sisii lima o Auapaau Logoitino Filipo ma ia faapea mai, ma te le i talanoa ma le faletua. Sorry Uefa. Yeah. Ae ua ova ma le 2 masina o tuualaga ma tufono pepese ma alalaga Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni Aiafi, le faiga o tagata nei matautia Samoa. Na toe oo lea o le faletua ma tuuina atu faamaumauga o atapue, video, i le Komesina o Leoleo. Tou vaai mai Samoa i le mea ua tupu. Ua savavali tagata e faaulu tagi ma toe avatu ma mea e molimau ai. Ae oo mai i le taimi nei, leai ma se mea o tupu. Leai se mea o tupu. Leai se mea o faia. A la e eva lelei i le laufau malu. Felelei solo le toalua lea. Alalaga solo ma tautatala solo. Ma agai i le Maota Fono. Leai se mea o tupu. Talofa e. Ae aisea le susuga ia Samuelu ua fai ai moliaga nei e faasaga ona e faapea mai, ua faamauina nisi o le mamalu o le atunuu ua o atu ma molitai atu, ia pe faauluina foi ni tagi i totonu o le Matagaluega ma le Ofisa o Leoleo, agai le susuga ia Samuelu. Ae o le pepelo numera tasi lenei Samoa e ao ona outou mateia le tupua a le Minisita o Leoleo o le tatou. Na ia faapea mai, e le lava molimau. Ia, o lona uiga o le tatou mataupu ua leai ni suesuega. E pepelo matautia lena lea na tautalagia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Fai mai lava au a paau i tulaga e pei ona faailoa ai sou lagona. E le i manofonofo pe nonofo foi, pe mau foi le nofo a le Ofisa o Leoleo, sa faia lava latou suesuega. Ona ua faaulu tagi ia i latou e agai ia Samuel. Sa fai matautia le mea o le. Ioe. E le i nonofo, e le i momoe. A lea na tufono Papalii i le tamapaua ae le polaga 24, 7 aso o le vaiaso. Le sailiga o Samuel mea na fai. E le i momoe la. Le faanaunautaiga na ia latou ma o latou faapea mai, ua matuai mausali faamaumauga. Aua pau, aemaise foi oe lea Faualo Harry Sister, le Minisita o Leoleo, Monalisa Tiai, ma outou uma leoleo fai fusipau o le tatou atunuu. O le fesili a le tamapaua ae le polago i au susuga. Outou na tagata ola. Ioe. Outou ea o ni tagata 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 soifua po o ni tagata ola po o outou ni aitu. O le a le mea ua le tutusa ai le faiga o le auaunaga ma la outou tautuaga ia Samoa potopoto? O le tualaga a le ulugalii lea e ona le leitio faasalalau i totonu i Sini i Ausetalia, o lo o pese ai ma Tufono le toalua lea. Tuilaepa, aemaise foi o le Lealailepule, toeitiiti lava vaiaso atoa ma le Aso Sa Samoa. E le o ni fake page. A la e te silasila atu lava lau susuga i le Komesina o Leoleo o le atunuu Samoa ma le Sui Komesina ma outou uma o Leoleo. Sole, e la tou tilotilo atu o fela o saia la e talanoa mai. Tulou lava le faafogafoga a Samoa. A la tou tilotilo atu lava i ai, o le fafafine le mea la e tilotilo. E leai, e le o se fake page. E oo lava i lona toalua loa o matua la e lake faatasi ma fai le la polokalame. A matou te molimauina, ata ia na alu atu ma le afioga ia Tupuola. A lea e te faapea mai o fake page. Le ala lena o le faafesili a Papalii i le tamapaua ae le polago e taualuga ai galuega fai o le vaiaso lenei. O outou alii ia o outou ni tagata soifua po o ni tagata ola po o outou ni aitu. Le fou vale lea, le fou a malo lea Samoa. Lea agai ia i ai le talatalanoa a Papalii i le tamapaua ae le polago. Tau lava Samoa ma lau tapuai faafogafoga se i ou talanoa lava i tulaga na oo i ai le susuga ia King Faipopo, le mai Sione, ma i latou aemaise o talapauga o lo o tatou talia po o afea e faataunuu ai lona faamasinoga. Tau pulepule e fasioti Tuilaepa. Ni mea moi. Po o se mea sa fafau. Na mafua ai ona taumafai pea leoleo o le ta atunuu ma le malosiaga o le Loia Sili a le ta atunuu Samoa i auala e tofu ai King Faipopo. Ioe. Ma le mai Sione i le toese. E matautia lea mea. E le itiiti taumafaiga a leoleo, aemaise o le Loia Sili a le ta atunuu. Ioe, ma i latou uma sa tulai mai i lea taimi, e vili le ata Ia oo lava ina faafalepuipui le susuga ia King Faipopo, ia, e lauiloa ai le suafa Malelepaulo. Le ma'i sione, o se faiaoga. King Faipopo o se tama pese lauiloa. Yeah, it's a broken English ia le tamaloa ma ana pesega, tulaga faapena. Ae le i solomuli e finau tulaga i le tagata valeina. O le tuagane o si ona tina, le afioga ia Luagalau Levaulu. Ioe. E laitiiti la taumafaiga a Tuilaepa i le miloga atoa o mafuaaga na ala ai ona totofu le toalua lea i totonu. O le a le mea lea la atu nei mai ia Samuelu? O Samuelu Sua o le molimau ola i le mataupu. Ma liufasia ai le atalii ia Tuuau. O le upu tautino. O Samuelu Sua ma i latou lea na savavali ane faafeiloai leoleo i le aso ananafi sa tatou o tatou o i la i le ofisa tatou talanoa ma tatou eva fai se tatou ipikii. Ioe. O le molimau ola o le mataupu lenei. Aisea le taufaaleaga ua faaonoono i totonu i Ma isi moliaga o lo o gatia e le o faailoa mai e leoleo o le ta atunuu i Samoa, ae le se tamai fafau ga le mea la e fafau. Ioe. O le upu tautino lea. Ia, faatalofa atu Filiasu, malo le soifua, ia aemaise foi ia Johnson Sauvao, faafetai le mafuta mai. Ioe. Aua ne i galo Samoa i lau tapuai faafogafoga i le taualuga o galuega fai i le vaiaso lenei. Ua ou faailo ma faailoa ia te oe, leai se eseesega o le auala na ui ai le susuga ia King Faipopo ma le ma'i sione, ma le auala lea e faananau leoleo e faatino i le susuga ia Samuelu Sua. A o Samuelu Sua, o le molimau ola o le hit and run. E le tasi la le taaviliga o le ata. E fai si tele o le ata faasolo, ae faia pea le fagogo a le Matagaluega o Leoleo i le mataupu agai i le susuga ia Samuelu Sua. E i ai le talitonuga o le ta polokalame a le o le vaiaso muamua lava o Fepuali, ia o le vaiaso lona lua o le a tulai ai Samuelu Sua. Ae o le faanaunautaiga o lo o i ai le taumulimuli ma le tapuaiga a Pulotu, ia tatala i tua le susuga ia Samuelu Sua. Ioe. Leaga o lea e olegia tatou e le Komesina ma faapea mai, a, o lea sa ou fai i lau alii la e faia le suesuega o le tama. Aua lava ne i i ai se isi e oo se lima. Aua ne i i ai se mea e tupu i le se faafofoga i iu o upu. O ni malu ia o le atunuu. Faafofoga lelei Samoa i iu o faamatalaga. Ua i ai se malupuipuia o Samuelu i lagona ma faamatalaga lea na tautala i ai le Komesina i le aso ananafi. O lea sa ou fai, ioe, i leoleo aua lava ne i i ai se isi. Aisea? O lona uiga ua leva ona fafauina. Ua leva ona latou tulituli aupuina le susuga ia Samuelu Sua. O le taimi e maua ai ka moko la. Ioe. E le gata ina ka moko, ae ka soa, ka kiki. Ia pe faaoo loa i ai le pulufaga. E le o toe valea Samoa auapaau i le tapuaiga a le atunuu. Ioe. O le matua le toe valea a le atunuu. Faatalofa atu Siaosi Tusani, faafetai le faatasi mai, ia aemaise foi ia nisi ua mafai ona faatasi mai i lenei vaega o le tatou polokalame, le susuga ia Ene Oto. Ioe. O le mea malie lena Samoa i le tilotilo ma le matamata a le tama paua e le pola, a o le tapuaiga a Pulotu lea e tuumumusu mai. E fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Ou te ofo foi i laulaufaiva o nei tagata. Tulou le faafofoga a oe le atunuu pele. E ofo le loto. Afai o lea e usu mai e galue i galuega ua tofia ma filifilia aemaise foi tulaga ua valaauina ai latou i le 8 pe 10 itula i le aso, ae afai e faulai le pepelo i luga o le isi, e faapei ona alu atu fusi le toalua ma sogi i laugutu o le O lona uiga ua toe avatu i ai isi pepelo. E ofo le loto. Ioe. Ou te ofo. Ai le tilotilo o Papalii ma le faalogologo ma le taumulimuli pea i tulaga e pei o... Sole pei e pei le iloa e tagata faa-Samoa. A o na tautala mai pei o i ai mea la e tautau mai. Sao ai le tala a le loomatua i tua i le matou. Si e ke tautala mai tautau le alelo i lou tulou te faafofoga a Samoa. Ioe. O le mea matautia lena. Ua uma ona tu ae le Minisita o Leoleo. Tetete mai ona laugutu i totonu o le Maota Fono o le atunuu. Sa vaai ai. Taumoli. Ua pei e le o se loia e le o se faamasino i tulaga o le faaeaina na oo i ai. Ae o le matai Samoa e le itiiti suafa ua faapaleina. Ioe. Se fai le matautia o tagata. O lo o manuia le susuga ia Samoa. O lo o manuia lelei. Daddy. Breaking news. Ua tatala i tua le susuga ia Samuel Sua mai latou. Faafetai Block. Faafetai Block. Ia. Ae o tulaga e pei ona i ai le mataupu i lau faafogafoga tapuai ma lau sila maimoa ua taualuga ai galuega fai o lenei vaiaso Samoa. Aisea ua molia ai le susuga ia Samuelu i le taufaaleaga? Ae faasaoloto ma faaeva pea Tuilaepa ma nisi o i latou e le o omai ni fake page. A lea tatou te tilotilo uma ia Tuilaepa e oso lava lona sela a o la e pese lava i le leitioa a le ulugalii. Ioe. A lea e manino lelei. Alu alu talanoa a Tuilaepa i le ulugalii lea, tulou le faafogafoga a Samoa. Leaga o upu tau faifai ma upu tau faaleaga gagai i le afioga ia Vaele aemaise foi le Laauli a le Malietoa. Na alu alu lava ono ono atu Tuilaepa pa le faga. A la e faafetai mai i ai Saia. E pa le faga a Tuilaepa ae fai mai Saia, faafetai. Ioe. Se vaai le valea o lenei ulugalii i le mea ua oo i ai. Toe pa le faga a Tuilaepa ae fai mai Saia ma le fafine Nukuleaga, ioe. Ioe. E faamaifi Tuilaepa ae ioe mai ai Saia ma Faatu. O lo o tufono ma tuualaga i le maota o le tevolo. Pau la ia o mea e maua e le au tevolo. Ioe. Faatalofa atu i lau susuga Petelo Gabriel. Faafetai le mafuta mai. Ioe. Ia, aemaise foi le tuafafine ia Elisapeta Waisa. Ia, hai ni suafa, se talofa. Malo, malo le faatasi mai. Ioe. O le tagata lea o Haini Suafa, a oo ina fai mai komeni a lou uso lea, ia po o lou tuafafine foi lea i le tatou polokalame. A sole, ese le lelei o ona manatu, ae fai ai lava, fai ai lava. Faafetai Siaosi Tusani, ioe, ia, aemaise foi le susuga ia Polopolu, ene Otto, ia, ma outou uma lava ua maua avanoa e tou te faafogafoga i le polokalame a le Tama Paua ae le pola, le taualuga lava o galuega fai i lenei vaiaso. Ioe. O le mea matautia lena Samoa e. Aua ne i galo i lau tapuai faafogafoga Samoa. O le aso 2 o Fepuali, O le taamilosaga lona lua lena. Le fetauiga i le paga mamafa a le Komesina lea o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, ia, ma le fetalaiga ia Lavea, fetalaiga ia Lio, Faataumalama. O le a? Hit and run. E aafia ai loa i nā mea uma. O ai e molimau i le mataupu lena? O le Laauli a le Malietoa. O Samuel Sua ma i latou uma, lea na savalivali i le Ofisa o Leoleo i le aso ananei. Ia, ae pei lava ona ou fai atu i le aso ananafi, sole, a, e pei lava ua ai pisa leoleo ananafi ina ua latou tilotilo atu, sole, e laalaa mai le tamaloa. A outou silasila i laei o Samuelu na pue mai ai ona ata i totonu o le Ofisa o Leoleo, na matuai saunia lelei, tapena lelei le viliga o le ata, e ese le taua. Ioe. Na o gapa lava o le o le pomu saukia lea na tuualaga ai ma tuufono ia le Minisita o Leoleo i le Aso Tofi. Ioe, Aso Tofi. Ioe. Lea na taumole ai kekeke le leo i totonu o le Maota Fono o Samoa, o faafofoga Samoa potopoto i totonu ma fafo, ia aemaise o ta uso i Sasae ia Tutuila ma Manua, ma taitai o le atunuu, o taitai faale-Ekalesia. Ae laa loa Samuelu i totonu o le Ofisa o Leoleo i le aso ananafi. Ioe. E le i faatalia i le ta 12. E le i faatalia foi i le ta o le 11. Po o le ta o le 10. A na taunuu lava o Samuelu i o i le mea e i ai le Ofisa o Loia, lologo loa le Matagaluega o Leoleo. That is a true story. O le mea na tupu. E toa le loto o Samuelu. Ua leva na fia tu Samuelu i luma o le faamasinoga. Leva. O le upu tautino lena a le ta polokalame. O leva na faananau o ia a se i aveese atu. Foliga o Tuuau o lo o tilotilo pea i ai i taimi uma i mafatiaga na oo i ai le atalii lenei o le atunuu. Tautino lena. Ai tulaga e pei ona momoli mai ai ua outou silafia ma molimauina, aemaise foi le taumulimuli o le ta polokalame. E le se tamai ata le mea faualo lea na fai. Ioe, iloa lelei e le Minisita o Leoleo, e le taugofie le momoliina o mataupu. Lea, e tagata taitoatasi agai i le faamasinoga. Ona iloa lea e le taugofie. Le mafuaaga lena. Na ia faapa ai le pulu sautia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae avatu e sautia si ana mea. Ioe. Ai o le alakeke na ma maalili mai i tulaga, leaga o la e na te laloga lelei le maalili o lona tino i le mea valea lea ua ona faia. Aso Faraile i le taeao, savali Samuel Sua ma le vaega. E le i agai sao i le, leaga o la ua i ai loia. Logo le manaoga. Ten mai faapea vili leoleo atu e faafeao. O le manaia ia o le ata a le Malo mai Savaii. Tamaitiiti sa le lologo. Faiga tama, tamaiti o le tamauli. Ioe, sole, ai matautia kene. Ioe, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ia i latou ia ua faatoa maua mai le tatou polokalame. Ioe, tuai moli Isaako, ia aemaise foi. Ia, le susuga ia John Crichton, faafetai le faatasi mai ia Papalii lenei i le tamapaua ae le pola, ia ma le polokalame o le Tufono Tuualaga. Ioe. Ia, aemaise foi si ou uso ia 11 Malaki Anutelea Sapa. Ioe. Faafetai. O tagata nei e masani ona taumolimoli mai. O isi taimi e otegia ita. Ia, o isi foi taimi e fai mea malie mai, a o isi foi taimi o faatasi mai lelei ma leaga. A lea la ua atu ua amata ona tama lelei ae outou. Ioe. Tama lelei outou, ia faafetai mafuta mai Annie, Vaiolo. Ioe. O le mea matautia lena i le mataupu. A i tulaga ua i ai le faagasologa, ia leai. Ioe Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise le tapuaiga a oe Samoa, ua talia a tatou tatalo. Ioe. Ua talia a tatou tatalo. Talofa e i lenei faigamalo na outou filifilia mo tatou totofi. Talofa e. Nei ua alu le 4 tausaga o le Paeaiga 17 ma le Nofoaiga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Se le itiiti mea ua tutupu. O le tautino, e le itiiti. Amata mai lava i faamasinoga, amata mai lava i le lalau lalo o le faleie, amata mai lava i galu solo tetee ma le anoanoai i Samoa. Lea lava e fai lava. Lea lava e tulai lava. E le i fua ea se tapu. Aua ne i galo. E i ai le taua o le lagolagomā. Tatou tau fai lagolago uma le lagolagomaa i latou nei. O le a le mea mou? Me e ai a oo loa fekolofi loa kae ai mai ma kuikuivae e tau kumua. Mea malie lena. Le susuga ia Samoa. O le toa manumanu. And he's the hero. Ioe. E le itiiti mea na faaosooso ai e leoleo i le aso ananafi ma tulaga sa o latou taumafai ai ina ia faapena ona mimilo le loto o Samuel Sua ma lona mafaufau mai mea sa tufonoa ma tuualaga ai. E le itiiti. O le mea foi e malie ai le sailiiliga ma suesuega a leoleo ia mafai Samoa ma lau tapuai faafofoga. O la ia i totonu ma le isi alii ulu, fatua faiga toiina ia ma lou va. Se le iloa le vae, leai o le isi lea o leo sinia lea ia ananafi. Le taotooto mai i le tapuaiga taotooto. Ioe, e alolofa i le faigamalo o le aso. O leoleo totoa e alolofa ia te oe Samoa le atunuu pele. O leoleo ua tuu atoatoa o latou fatu i le latou tautoga na fai. Ia tautua Samoa i le Tulafono. O le mea malie la lena. E le o malamalama i ai latou ia o lo o, o lo o i ai i i ma le vaega a le Komesina ma le Sui Komesina. Leai, tau lava ina faapena atu le ta polokalame i le sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga a oe Samoa le atunuu pele. Fatu Fuaau, faafetai le mafuta mai, Terry Tuiloma, ia aemaise foi ia Tautunu Faia, faafetai. Ia, oi sole, ia, faamalo atu Pacific Mulitalo Malu, faafetai le faatasi mai. Tuafine ia Rosita, ia, malo foi le folau manuia, faafetai mo faamanuiaga mo Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Le a se i momoli atu lava lau tuualalo. E ese le taua ia te au le tuumumusu o Pulotu, Samoa, lou atunuu pele ma i latou uma, ia, ua tatou tutū faatasi e lagolagoina le faigamalo o le aso lenei. Ae o le tuumumusu a toeaiina ma loo matutua ia te au e maniti tino. E vaivai foi le loto ma le tapuaiga ua faananau ina ia pulou le ie ma le povi. Ona o upu ma faamatalaga a le anoanoai. O i latou uma e lagolagoina le faigamalo o le aso lenei, le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua latou momoli ai so latou loto ita, faasea lagona tiga i lea foi tamalii o le ta atunuu, ia le susuga ia E.T. tulou le fetalaiga ia Palauli. Ia aemaise foi le afioga ia Pulotu pei ona tufono i lana foi taumafaiga. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O le galuega faatusitala, o le galuega a le Tufono i mea ua tutupu i lea aso ma lea aso, pei o le galuega o lo o fai mai e tamalii ma tausala o le ta atunuu. Leai lava se eseesega ma E.T. E leai foi se eseesega ma le Radio Samoa. E leai foi se eseesega, ia, ma le Afioga ia Pulotu. E leai foi se eseesega ma nisi o vaega o le polokalame a le fetalaiga ia Asiata, le tautai ae. Mea o lo o tutupu i le aso ma le aso, e ao ona alo le foe a so o se tusitalatoa i le ogatotonu galemu o so o se mea, ina ia paleni itu e lua o talanoaga. Ae matautia lava lea mea i lata tilotilo, se le, e le ni tamai upu. Pei ona e faafofoga mai oe le atunuu pele i le agaga faatauvaa ma le faaaloalo o Papalii, o le gagana lava. O le tatou gagana lava e ese le taua. Ae o tulaga lava ia e pei ona i ai le galuega a le fetalaiga ia Palauli, o faalo, to le pulou, e oo foi i le afioga ia Pulotu. Ioe. E le itiiti le galuega a tamalii nei sa tutū faatasi ma toa o le galuega ma ugai le tatou mau. Lea ua tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai foi la o a ni tulaga i mea tou te vaaia i outou fofoga, i la outou taumulimuli i tulaga e pei ona i ai fesootaiga faaneionapo, i finagalo faaalia o i latou, aua ne i galo. E leai, e le o ni tusitala a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i latou ia. E le o ni tusitala foi a Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni ma le Herald Pipi, leai. E tutoatasi. A foi leaga e numera 4 i latou i so o se faigamalo ma so o se atunuu, e vaega a tusitala ma le aufaasalalau. Tatou amanaia, tatou faaaloalogia. Ae so o se tusitala foi o lo o ia te ia le tomai e matemate i mea e tutupu, e i ai le taimi e matua alu ai o fusi o. E i ai le taimi e alu atu ai matua sogi lava le sogi a Iuta i le isi vaega. Ae se i vane mai le anofale o le mea o lo o tulituli matagaluega. E faapena le faiga o le galuega. E ese mai ma Papalii le tamapaua ae le polaga o motugaafa. Le aoaotelega o mataupu, e tuu musu a Pulotu. A o lau tapuaiga Samoa i mea ua tutupu ma ua tulai mai, o lea ou te talanoa i ai. Le aotelega o mea uma. O le eseesega lena o le galuega ou te faamalulu atu ai ia i latou. Tatou alolofa. Tatou agalelei. Ia i ai le faaaloalo, le va tapuia, le va nonofo. Ae o le gagana folau a le Samoa, o le upu tautino, a leai se tatou gagana, sorry Uefa, ua leai se tatou. Tausolomua ia i tatou o e lagolagosua i le faigamalo ua taitaia e lana Afioga i le tausala Palemia o le atunuu, o le faigata o le Sao Faapito. Ioe. Le mataupu lava lenei e pese ai pea, pese ai pea le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua le susuga i le Laauli a le Malietoa. O le upu tautino Samoa, se o le ala fuli lea o le laau. O le ala masii foi lea o aa o laau. 90% o le atunuu e lagolagoina Fiame ma Laauli ma i latou uma. O le gagana. Le gagana. O le va. Le va tagata e ao ona tatou taumulimuli i ai i le faataitaiga lelei. o lo o fai mai e taitai o le tatou atunuu. Ioe. Ua tatou taumunimuni foi ia Tuilaepa. Koe pea Tuilaepa e lauvale pea leaga na pau ai ia upu e masani ai Tuilaepa. Ioe. So se tagata faamaualuga e sola upu. So se tagata ia te ia le faasausili, so se tagata foi ua soli le Tulafono, a lea tou te faafofoga ma tou tatou faalogologo, ua molimauina e Samoa gutu o tagata nei. E na o mea ola lava laulaufaiva, ioe, o nei tagata Samoa. E tasi lava le faanaunautaiga o la e latou te momoli mai. Faafetoai, mea maamaai. Ia faavevesi le atunuu. Oe ma au. Pau lava. Faapea lea o latou, ai o latou ua poto, ai o latou ua lauiloa, ai o i latou o ni matuamoa. E leai. Ioe, e leai. Ia natia lava i Fatualavai Samoa e outou finagalo tiga i se mea ua tulai mai. Ae faaali o oe lava o le Samoa. O oe o le kerisiano maoioio, o oe se o le atalii o le Atua, pei o Papalii le Tamapuu ae le Polago. Ioe. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago o le taualuga o mea uma Samoa e i lenei vaiaso sa. A. Aisea ua molia ai le uso ia Samuelu Sua ma i latou ua molia e leoleo i le defamation, ae faasaoloto pea ma faaeva pea Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise o le Lealailepule Rimoni i le laufau malu. Talofa e. E faifai lava nai, ae o le fili o le tama, o le maua. Ku nai tama e eva. Aua o nei na o tama nei uta i le mea o lo o i ai le kolesi. E le toe foi mai. O le upu tautino lena. E le itiiti mataupu. Tatou faaeva ia i latou. Ae o lea ua amata mea uma Samoa. Leaga e le itiiti le mataupu. E ogaoga, e maaleale mataupu. Ae o le aafiaga o le tamaliiaga o tagata, ua matuai folasia i le ala e pei o le ie o le mai. Talu ai faiga a tagata nei. O le mea malie lena o lo o tupu i amioga ia ma tulaga e pei ona i ai lenei vaitau o le soifuaga. O lau i tua Samuel ma le vai, o se tala leo malie e pei ona lologo mai ai tapuaiga a Pulotu. E lologo ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa. O lona uiga, o la e saogalemu ia le toa o toa, ae o le hero foi o hero. Agalelei Samuel, tatou te le tapisa ma feiloai i lenei afiafi. Ana leai foi Samuel, e le tele mea e tufo'ogo i ai le lalolagi o le au faasalalau ma le au tusitala ma i matou uma. Ia ma se motugaafa Papalii le tamapaua ae le pola e faamalieina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa, le atunuu e pele i lou faatauvaa. Tatou oo uma i le Aso Sa taeao. Tapuaiga. Ioe. Leaga o au ia ou te alapo. O le taimi o si au misa, ou te le, le o le tautino. Ou te usu lava foi nei pei o le tala a toeaiina o le, ia, o le moa lava e vave usu e tele ana penu. Ou te usu lava la e tali le misa o le valu o le matou ekalesia. Ia ona muamua loa lea tu a o pakele i lou mua. Ia ma faapea mai Papalii e, ia, ia maua pea ou mafaufauga i lea vaiaso ma lea vaiaso. Alu ia oe ma le manuia. Mea foi la lena o lea ou te fai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, o le a lava le tapuaiga i so o se fatafaitaulaga ma so o se tovine ua gaui ai outou tulivae ma ou vae tatou te momoli ai le taulaga i le Atua o Sapaota. Ave i ai outou finagalo ma ou loto. E tali le Atua i mea uma. Tatou o ma le faamaoni. Aua le sogo kakaa i lenei po. Leaga e tele le au kakaa ia na omai nei valaau mai. Spa tau ke o. Sole ua toeaina ou te le o toeaina mea. Ioe, la la ua ou tuli o. Ae se i uma faitau lau tusi. Mea foi la lea ou te tuualalo atu ai i le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto le atunuu e pele ia Papalii. Tatou o uma, tatou te momoli lapalapa o Malo, momoli laau i Fogaa, le viiga le faamanu o le Atua, le Tama, o le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Faafetai Samoa ma ia outou uma ua faapena ona faatasi mai i le polokalame tuufono ma tuualaga Papalii faifaipea i lenei vaiaso sa. Faafetai le taliaina o le auaunaga i totonu o outou maota ma outou laoa. Ioe. Faafetai tele. Faafetai i tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua aemaise le tapuaiga paia le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, o lea lava ua faaiuina lenei vaiaso sa i manuia ma manu, ae le o mala ma puapuaga ona o la outou tapuaiga. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Lou au aiga tafa e fia o le Kelope ma outou uma ua faatasi mai i lenei vaega o le tapuai, faafetai. Ioe. E ui lava ina fai pogisa si a tatou amio, ia ae soia ia. Le agaga lava o le auauna ou te fia tautua pea e tufono ma tuualaga, ia aua outou Samoa e pele ia Papalii. Ioe, faafetai le faatasi mai, faafetai lagona faaalia ua ou tilotilo atu, oka oka e sole le manaia. Ioe. Ia, alofa atu ia ia Pao, ia leaga e taugata le mea lona uiga lena bro. Latu, faafetai le faatasi mai, malo le soifua manuia. Ia, ma outou uma lou au aiga. Ia, e faafetai outou atu i le ta polokalame, so lea ua manaia si a ta polokalame. Ioe. O i latou foi ua fiafia lava e subscribe i le polokalame Papalii i le Tamapaua ae le pologa faamanuia le Atua o Sapaota. Manatua le big thanks membership. Ae a le tofa atu o le ta polokalame ia taunuu i tuluiga uma. O le kelope o lo o faapena ona papaaao ma alaalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Mana lau tapuaiga, mana le faafogafogaaga Samoa e, o la outou auauna masani lenei o Papalii i Fiauiva. Taula mo le lua o le tamapaua ae le tafeloai i lena vaiaso sa. Ae mai le taimi nei, alofa tele mo oe lou atunuu pele.